а дӀадоладелла ду и хӀума. Ты боялся людей ма боху, кхоьруш хилла и бакъал. Но цо и чудиллина и. ТӀаккха вай жина йолу упрёк ю Ӏайшас: «Я вижу, что Аллах спешит удалить твои желания», аьлла. Цундела цо иза а яздина, хӀунда аьлча цуьнан да ма хилий цуьнан царний Абу Бакр. ТӀаккха цо эс тӀеяздеш хилча, Ӏайша пророком связана хуьлуш ю дуй. Ну, агрессивный зуда хилла ю. Эс Фатимица лелийна цо и хӀума. И до ислама хилий церан ши чой балла юм? Да, цунна деган ца хаьа суна, бакъдерг аьлча. Хилла ду кхунна, хьажа веза суна. Ну, цигахь яздина-м ду, хьайн нана ма яле, хьайн йоӀ ма яле, хьайн шича ма яле бохуш тӀаккха. Ойла йича, кхетар ву кхо муха хуьлу. Ну, ветеранс юьйцу истори, церан валлай хилла бохуш, дуккха а хӀуманаш дам ду цигахь со. 33-50 чохь любой неделя мегун, ну, 33-50 чохь любой, который себя тебе подарит. Суннат ду, сунна именно. ХӀинца дуьйцуш долу 33-50 дуй, цу тӀе кхаьчча 33-37 чохь иза Зайнаб бин Жахш юй, цунах лаьцна цо ялош дац, придержи свою жену при себе бохуш, ни за что, ни по что на ровном месте дӀа ма волавелли, да, хазел. ДӀадеша, дӀадеша, под рукой шу дала, дӀадеша. Хьовсийша, кху цхьа замечание шуна цигахь. До ислама и хиллехь, и в порядке вещей в обществе и хиллехь, хьуна цхьа эхь дац хьуна бохуш, и цунна и хьехамаш дечха, и хӀумаш хӀунда дуьйцуш хилла цо, как будто Аллахо шегара эхь дӀадаьккхина, поэтому я женюсь на кузине боху санна ма дай иза. Цо ша тӀелаьцна волу кӀентегара хьаяьккхина зуда ялош ма яй цо. Цуьнгахь вот и шен кӀентера хьаяьккхина, хьажал. И шен кӀентера хьаяккхар ду и эхь, или шен йиша яле, шича ялер ду и, мичара эхь ду и, Аллахо цуьнгара дӀадоккхуш дерг тӀаккха. У меня такое чувство, что и Ӏарбой тӀехь совратить дина тем вац цунна цо, шаьш болчун тӀе, болчу лайшун боьхамаш хила хир ю аьлла, шех кху цунна хӀокху кхин бех бина санна яц цунна. Санна муха леца бина цо уьш. КӀентан зуда ялош шайна. Я дӀадаккхар. Бакъдерг аьлча, цара яздинарг бен ма ца хаьа вайн, цигахь боху, ты боялся людей аьлла. Иштта цундела бахара суна. Мне всё же любопытно, и наложница яц уьш, Мухаммедан дарить деш шайна, оцу Аллахо хоччу хилий цаьрга. Я хочу тебя подарить Аллах, Мухаммеду. Ты согласна? Наложницийн Тесла цигахь цхьа бакъо яц, цуьнга цхьаммо хӀума хоьттуш ма ца хилли. Цигахь кхин хӀун ду, и хьадеш долу, и хьадийцина долу, и сура аят чохь, которая согласна, любая женщина, которая согласна себя тебе подарить, аьлла дуй, хӀинца муьлхха зуда ю цигахь юьйцург. А, свободный зуд, свободный зуд, потому что наложница. Свободный, свободный маре ю, яц хьехош дац цигахь. Цигахь хьан девеши, хӀуйзе, хьан шичойнен а гӀор, де а гӀор, короче, шун. Ну, цигахь. Ю тӀаккха, и любая другая женщина. Лам, хьо ца кхета, хьо ца кхета, хьо ца кхета. Согласна олуш берш, свободный берш буьйцуш бу. А тебе о дарах подарить наложниц боху, уьш хьо цаьрга вообще хӀума кхоччуш дац. Дац, и баса, наложничий цхьа бакъо я, церан положение хуже ю. А, церан положение хуже ю, цундела бац. Это более ущемлённая вообще категория. Хьуна и вот этот яц, и хиларе, и хӀума дуй, тебе подарил Аллах бахар цо. ХӀунда аьлча преступникаш боху шайна цхьа кера хӀума еача, например, цхьа лох кера а веана цара, и, короче, хӀара тхуна Далла яйтина ву, кхунна кошелёк тхуна Далла яйтина бохуш, понимаешь? Это тебе повезло, что ты к нам попал, а вот за углом другая шайка, они тебя полностью раздели бы, бохуш, ма, хабар дича. Не, ну, само понятие, короче, что ты что-то добыл, и что тебе этот Аллах это дал, и юкъа, короче, ну, я не знаю, как это объяснить, цхьа чужой хьакъан ахь хьо ваха хиъча, суна и Далла деллера боху, ду-кх, понимаешь? Делла, инзаре йоккха харцо лелош хилла и стаг, им факт, шун вахар волчу наден хаза. Несан йоккха харцо лелийна стаг ву иза. Ша дерриге гӀуллакх Далла тӀе а тоьттуш, Далла и де аьлла, Делера совгӀат ду шуна хӀара, хьо сан лай хилар хьуна Делера совгӀат ду хьуна бохуш. Обычные бандитские хӀумаш, только там ничего особого нету, в общем-то, да. Бандиты считают, всё, что принадлежит лохам, это ихнее. Это не твой зуб, это его зуб, бохуш дерг ду хьуна. Ну, не бойся, я с тобой. Это ихний зуб, бахарх цо. Проиграть, ну, это. И он, вот это, цу хӀуман, вот этой криминальной психологии в священном тексте, цунах цецвуьйш ву. Ну, циггой, согласно вот этим всем остальным аятам, хадисам, там 100% сходится к тому, что вся эта вселенная, все жители Земли, все женщины, девушки, все вообще мужчины, всё вот это создано именно ради пророка, для него. Цундела хӀара недостоверный ду ма олу хьадис. И ссылаются на то, что аят был ниспослан, где сказано, что я создал джиннов и людей для поклонения. То есть поэтому это не для пророка было, да? Для поклонения это всё равно из этого уравнения не выбивается то, что как бы, да, людей и джиннов для поклонения, а вот всё вот это вот, всю вселенную как бы для Мухаммада, и это, в этом и есть всё это поклонение. Как бы из вот этой, ну, хӀу олу цунах, философии, цу философии юкъера ца долу всё равно. А цундела дӀа ца дохку цара и хьадис, что всё для него создано Бог, потому что там действительно к этому всё сводится. ИбрахӀим, хӀунда Сахьихь Бухари, овша цара аз слабый дуй, яр дуй бохуш. А хӀунда ахь дешнарг аз непосредственно Къуръан тӀера дерг ма ду, дуй? Это же ты уже Ду де. Не отмажешь, слабый дуй, хӀун динарг дуй, цхьа а дан хӀума ма дац цигахь. Хьажал, и сура муха догӀуш ду хьовсалаш. И Харис вац, вуй Зайд вац, цуьнан Харис, и цуьнан тӀе а вуьди, цо зао дуьйцуш ду, милари, Жахьш яц, Зайнаб бин Жахьш, цуьнга. ТӀаккха Зайнаб бин Жахьш олу, дика ойла а йо шега аьллачунах. ХӀан-хӀа, олу цо, кхин зударий ма бу до буха уже вукхуьнан. Ша цхьаьллиг цхьа предпринять дийр дац, пока Всевышний не скажет, аьлла дац про это вали. ТӀаккха шен коврик а вити, ламаз дӀахӀутту багӀа. ТӀаккха вукхо расоль аят доуьйтуш ду. Ялар дуй Зайнаб бин Жахьш, как будто это от Аллаха аьлла дац. ТӀаккха цо шен зударшка олу ша ялийначунах: шу шаьш даьхкина ду, олий, шуьш далийна ду, ша Аллахь ялийна ю цунна, олий, дас шех доьзна Къуръан ду, иштта олий, иштта хо догӀуьйту, зудчо даийтина долу санна ду. А пророку 6 секунд нет проблем, олий, Жабраилс, Аллахь цара массара гӀош кхетий, аят готовить дой, данккъал дӀа тӀедуьллуш дой. Иштта ю цуьнан истори, именно Зайнаб бин Жахьший, цо ша аьлла ду. Сех доссина Аллахь стигалара дацахьа, ша цхьа а предпринять де дац, олий. Нет проблем, олий, цуьнан хьадоуьйту кхин. 33-й, 37-й аят. Сура 33, 37-й аят. А после этого Айшас олу: «Я не понимаю тех женщин, которые предлагают тебе себе», аьлла дац, тебя себе, аьлла. А вукхо йо, ИбрахӀимс деш долу аят дехьа, любая женщина дӀаса, олий, доц. Иштта дӀабоьдучу лакхина ос дуй. Там вообще чӀогӀа ма ду, любая женщина, не замужняя. Цундела боху шуьга. Цундела боху шуьга, жима зуда яле, жима зуда яле, Ӏовдал йолуш. Иштта шайн гӀешта лоьхкуш дӀалелар ду шу, шайн мастега хьа а деш. Кхеташ дац шуна, доккха хӀума ду хӀара. Цаьрца ловза а ловзуш бара, и пайда мел бу, и куколш. Айшас пророкс пробежкаш йина боху, догделаш. Не, хьайн нахаца лела маста кхетий? Хьажа иштта, Аллах бохуш, цхьа ву эцу тӀолахь Ӏаш. Иза вай ша вайга, короче, тӀе волуш ву, цо боху ца дахь, цо соьга кхин цхьа зуда ялае аьлла. Хезира йо, цундела бат доссац хьийла я. Аса иша долу зудчуьнга объяснить дина. Абсолютно. Ну, дуй хьай. Я дальше что, дагадеъча, да, это меттиг ю хьуна, ю, пальма. Дера, в любое время, аз, это уже дӀадерза. Законном основании. Представь, децу мел атала. Зуда ю иша долуш, жим бер, ламаш ю, вообще доккха дит. Ю Алла ву, короче, любой он ты та магда, короче, дика аш, но, или, нормально. Ну, всё для тебя было. Асбая, фронтеры. Та вообще, та первобытный, та тупой племя яц, короче, та. Та пахано, ваха, пираты Карибского моря, чо, ацана, та, и ворк, та. Та ваьли, короче, вождь вою, вор, вали. Такой ша иш хьерена мач, короче, дик дани селлер, короче. Иш талду. Са деш йолчу нахана ца ваьхьа, хьуна цхьаллиг цхьа зуда яло, да, жийцина а ю мач вац со хьийгӀина. Ша хадиш тагӀам, ша и Джек Воробей, оцна капитана мух кхерар, и там мелори ва. Та цун отметкинаг вацар, цуна мух кхерар, ша ишт кхерар. Кусам сан денал долуш стаг хилла вац суна иза. Доккхун ду, иштта лела цхьа хӀумахшан, цхьанний ма Хьажа, ял ду. Хьовсин шар Касир вац, цуьнан иза ю тафсир. Всевышний Аллах обращается к своему пророку САС и сообщает ему, что из женщин он сделал для него дозволенными его жён, которым он уплатил за вознаграждение. Цунах муха кхета веза? Которым он оплатил вознаграждение за удовольствие, да. За вознаграждение, дукхуза. Которым он уплатил за вознаграждение. Типа за то, что они его, салам алейкум, вознаградили. Легальную проституцию. Опечатки просто, опечатка. Собар де, хӀинца кхин Абдул, Абдел, Абдел, му хьош. Сатуьйнар хилла кхин. Я, вас хьан, иштта боху суна. Ага, собар де, хӀокху кхузахь ду. О, пророк, мы, собар де, Касир, возьму следующий Касир. Инкассатор, во, вац цига. Хьажал, передаёт, что Сахл ибн, а, не, это не то. Так, хӀара дегӀан ду, Касир, ТГ. Продавец передал кассиру. Абу Абдель, поистину мы сделали дозволенных для тебя твоих жён, которым ты дал их награду, уплатил за их брачный дар. Ага, иштта ду. И Ӏармат чохь волчу цхьа хаттар дара сан. Ӏармат и дин чуьра араваьлча цхьа массеран тешке гӀур ду олу. И оцу чохь болуш и нах кхин тешке бан ситуаци йоцуш тешке бу, уьш кхин хӀун тешке йогӀу дуьнен тӀехь, и йоцург кхин веза хьуна? Оцу чуьра арабевлча ван. Дин чуьра араваьлча? Дин чуьра араваьлча цхьа инзар, цхьа тешке, массо а дӀакхоьхьуш, цхьа кӀуркий гош хир ву волу цхьаболчара. Нана ю, дин чохь волуш а, и нана ю, единственный, цара сецош берг, цара шаьш а. ХӀун дийр ду хаьий цара? СМ, СМ, хӀун дийр ду хаьий, дин чуьра араваьлларг, караванаш грабить еш, зударий насиловать еш, и хӀумаш лелор ду-кх, наверное. Во все тяжкие. Кхин тешке хӀун дийр ду, а вот хӀара аят вайн хӀун дан оьшуш ду, я уьш со кхета вайн шинца. Тебе сделано исключение для того, чтобы ты не испытывал никакого стеснения. ХӀинца и аят вайн зачем он нужен человечеству до нескончания веков? ХӀинца, если пророк захочет жениться на ней, последнее дозволено только тебе. А вай при чём здесь тогда? Крутой хилла, хаийта хьуна, до скончания времён, чтоб ты знал, какой крутой у тебя вождь. Не-не, это чтоб ты это посмотрел в сторону, если он прямо на улице кого-то захочет ассаламу алейкум сделать. Чтоб ты знал, что это не он от себя. Другими словами, смотри, как Аллах Ибрахим, возвысил его. Мать запретная бохуш дерг, аза уже дӀа ма дала вай дешна. Не. Любая женщина, которая принесёт, так, короче, подарок ша еш хилча. И представь, и вот этот Коран со всеми его изменениями, поправками, подлогами, там, я не знаю, он не создан. Он всегда существовал наравне с Аллахом. Трон кӀелахь Ӏуьллуш дара боху. Хьо нагахь санна, если создать дина в один момент, сначала где-то его не было, а потом он появился, аьлла хьо бохуш вала, хьо мунзилли тху, я хӀу олуш цунах, Мурджи. Мурджи. Мурджиит, а. Шадерг и мунзили, мурджи, шадерг и иштта ду-кх. Муртазалиты и мурджиты. Не, шу просто ийман дац шуьгахь, хетий. Галдолу нах ду шу, шайтӀа тиллачу диган шу. Тесла, Кончита, хӀара хуьлу. Да, пророк Мухаммед очень хорошо знал Кончиту. Хьан проценташ лаьтташ ю 85 де? Дела, и бакъдерг дийцича, хӀара аят хезначул тӀаьхьа цхьа 3% ван иккхи сан. И дика подметить дира. Айту. Ибрахим, маловато 3%. Тут какой-то Казанова террорист ходит и со всеми это, и только 3%, хотя бы там 10-20 дакъос. Ибрахим, 0% охьадала хьан ийман, муьлха аят деша деза? 51 боху шуна, большинство 50 и один голос, поэтому цу тӀе кхаччалц хьайн паргӀат Ӏалам мегар ду. А хаттар чӀогӀа дара, ноль тӀе кхаччалц кхин хӀун гучудала деза те, Ибрахим? Шу сихло, события шу опережать ца еш, иштта, жим Аллахье собар де. Да. Предвкушение, он не хочет убивать удовольствие, короче, познание новых этих высот. Ибрахим, шайтӀан коьртах даа ду хаьий хьуна жоьжахатех? Уьш ма интересно ду. Корта дика-м хуьлу, лажина иштта бууш. Буьйда баош бац хьуна, кхехка а бина, кипяток цӀийнан хир ду бааш. Муха хета? Самосах тухур буй хотя бы. Законно. Цернаш муха ду те, бежни чух тера дуй те? Чеснок ши хьаэций ши. Чеснок бай ши ши. ТӀемуьйлуш йолахар ду шуна, дис ма дийлаш, тӀемуьйлуш. Не, дитт тӀехь хьалдолуш ду бан, жоьжахатехь дитт долуш ду. Таш дари шуна. Чеснок хир бу боху. ШайтӀан кортош хир ду баха хьалдолуш дитт тӀехь. А, жоьжахатехь дитт хир ду баха. Ну, церан коьрташ аьлча, церан коьрташ санна хир ду аьлла яздина дара цигахь, короче. Стоьмаш дац цу тӀера, шайтӀан коьрташ санна. Юха уьш кхехка а дина, уьш дааор ду баха. Юха хьагвелча хи дохьур ду баха хьуна, со хьагвелла аьлла. Лой хи хир дац, я лалийна даш хир ду баха бага доцуш. Йо, после этого цепь яц. Цу тӀе хьан котам гина он гриль тӀе хьийзош. А? Цу тӀе, короче, О, закалённый хила веза, вези. Ат йоккхуш жоьжахати кхин и тӀе молуш лалийна даш долуш. А духар муха хир долуш ду, гӀай хьуна? Айту. ТӀехь цӀе йогуш духар хир ду баха? Муха хета? Хьажа, иштта баха, иштта элира, со кхетта, иштта элира. О, иштта. Они же все на Коране и Сунне, да, допустим. Так, допустим, хӀокхара дийша мега ца мега, вукхара мега ца мега, короче, у каждого свои какие-то там все статьи, короче, хӀуманаш ду-кх церан, поправкаш. Так, шайн программа вахьа ца естар, тхан Коран иштта ду, у нас Коран вот такой. Вот с этими аятами, а вот эти аяты мы не признаём, вот эти хадисы признаём, не признаём. Вукхара иштта шайн, короче, цхьа. Муххалла бизи, а то получается, мы ихваны, мы ваххабисты, а Коран один. Это тоже как-то неправильно. Как ты? Почему ты ихван, почему ты ваххабист? Ну, ты Коран признаёшь, признаю, так, хьо ваххабист хӀунда ву, хьо ихван хӀунда ву, хьо суфист хӀунда ву? Шай-шай книжка хила ма еза, программа, там, устав, кодекс, кхидерг, короче. Шай цхьа. Хила деза церан. Йолуш ю шай-шай программаш ю церан, иза и Къуръан, и цхьа аят эр ду вай, масала, я цхьана сурат, я цхьа масех аят. Масала, со ихванский ву, хьо салафит ву, важа цхьа кхиниг ву. Ас и цхьа аяте, аша деш долу маӀан со реза ца хуьлу, ас сайн маӀан до, ас, сан цхьа муха эр ду, сайн программе хьаьжжина, цунца йогӀуш йолу, цунца догӀуш долу маӀан дуй? Цундела бац, шен маӀан дуй, шен дин маӀан дуй цу ихванца. Он должен написать свою книжку. А ваххабист должен по-своему понял этот аят. Он должен свою книжку написать. Это иначе не получается. Цхьана книжки тӀехь, короче, ши маӀан деш, кхо маӀан деш, 11 маӀан деш. Это не то, это что такое вообще? Шайн книжкаш яжа ес та, так, но Йолуш ю Къуръан бехха ца де. Эзарза хийца а хуьйцуш дац, хьал хийцаделча жимма хийца а хуьйцуш дац, власть меняется олий, кепка муха хийца, квартира иштта. Хийца а хуьйцуш, дӀасай хӀора церан маневр еш дуй шай. ДӀасай кхийсалуш движение йо цара. И цара санна и болх бан хууш цхьа а вац. ТӀаккха уггар интересно дерг цо Ибн Таймия ю, массеран источник Ибн Таймия ю. Массо а вовшашна дуьхьал тӀом беш ву. Ссылаться деш дерг Ибн Таймия ду. Уггар церан кровавый фатваш дерг Ибн цхьа мас дер цунах 800 дер, 800, цхьа масех бӀе фатва дер цунна бусалба саг вешаш. Цхьа движение, цхьа просто раз пурх хӀума жимма ойла дӀас ма яхнехьа, ве магош, ве везаш, не только магош, ве везаш хилар. Уггар дукха фатваш даьккхинарг и Ибн Таймия ву. Ма ду таймшин, хӀинца цхьаъ маьӀна деш, тоба юй, цхьаъ маьӀна деш, полностью, цхьаъ маьӀна, ахьлу сунна, кхидерг, цхьаъ, вот на одном они, на одном тафсире, на одном понятии, на одном цхьаъ маьӀна долуш наха, цара вовшах тӀом боккху и муха ду? И муха ду-м ца хаьа суна, иштта до, и дуй-м хаьа суна, иштта, там муха хуьлу-м ца хаьа суна. То, что кушает, он. Вай да ца мега иштта хӀума. Со ваххабист ву, хьо ваххабист ву. Вайша хӀун къуьйсуш ю аьлла, цхьа иштта вуйс, хӀунда ца до цара? Цхьаъ маьӀна ду, цхьаъ понятие, полностью цхьа хӀума ду. Къийса хӀун дан къуьйсуш ю цара, движение вообще? И хӀунда къуьйсуш ю-м ца хаьа суна, къуьйсуш ю-м ю. Къуьйсуш ю, вовшех бойуш бу, вовшех бойу фатваш доху цара. Ялсамане муха вер ву? Ваха, ялсамане ма ву иза. Церан и хӀинца и стаг вер дац, хӀинца муртад верг, и вероотступник, и уггар чӀогӀа ял ю и вийча. ТӀаккха ахь хьоьгара мел чӀогӀа Ӏесалла яллехь, мел чӀогӀа хьо ледара хиллехь, мел чӀогӀа вониг, харц дерг, хьарам дерг ахь лелийнехь, И цхьаъ вевийна, хьадис ду боху цара, ла яжтамиӀу, хӀун диниг оле, вовшех кхетар вац, и муртад ву, и велла волу, и вийна волу, и хӀинца гӀазот хохар ву-кх и мужахӀид. И вийнаргий, велларгий хӀинца ахь. И муртад вийна, шу шиъ вовшах кхета йиш йолуш вац боху. Цундела и жоьжахати чохь хир ву, хӀара вийнарг и ялсамани чохь хир ву. Уьш вовшах кхета йиш йолуш вац. И цхьана агӀор, и дуьйцу цара, юха вукху агӀора, АллахӀ велавеллера боху шина стагех, и пайхамар заманахь хилла ду боху и. И тӀам тӀехь хӀокху цхьаммо цхьаъ вийна, иза муха дара, иза бусулба нах юкъара дехьа а ваьлла, и цхьаъ вийна, важа сехьа а ваьлла, бусулба дин тӀе а лаьцна, юха и велар, айса запутаться дина. Цигахь масийтта истори, иштта цхьа тера йолуш. Боккъур бу доцца аьлча цигахь, царах кхета дика шизофреник хила веза, цхьа дика, цхьа мухомор ялахь, цхьа дикачарах, кхалла, кхаллина яа, ян тӀе цхьа хӀума а оьзу. Ткъа иштта деша волавелча цхьа кхета а мега, иза гарантия яц кхетар ву аьлла. Боккъур бу-кх цигахь, доцца аьлча. А вай дан ца мега, хӀунда вай, хӀунда ца цхьайна йолу суфизм вайн иштта дердаг ду, вайн ца оьшуш дерг юкъера дӀа а доккхуш, вайн нисдина ярхиг ду вай аьлла, иштта дан йиш йолуш вай а ма бу тӀаккха, буй? Дан йиш йолуш-м ду, ну, кхано юха и хьан бух бусалба ма бай. ТӀаккха юха жим-жим шайн и Ӏарбохамаш дац, бусалба. Да, цӀена дац, цӀена дац бохуш, ба? Юха цу тӀе догӀу и цхьа хан яьлча. И дӀатасар бен, кхин дарба дац. Абакар, марша вогӀийла. Маршалла хуьлда, вахархо, марша вогӀийла. Цу хӀуманна тӀехь, муха эр ду, шайн олу цара, шайн Къуръан ду, шайн аят ду. Шу хӀумма дац цара, и цхьа. Иза цхьа туьйранаш юкъе хӀумаш ду-кх уьш, шайн бух бу бохуш дац, и хьалха дешча хӀума, юьхькӀам болуш хӀума, бух бу ала, шайн аят ду, шайн Къуръан ду бохуш дац. Делера хьа ду, Делера аьлча дацара, АллахӀера ду шайн, шайн. Цундела шаьш нис, цундела уьш цхьа даьккхина хӀума ду бохуш дац. Уьш цхьа, иза хӀинца кхуьур кест бу-кх, буй, цара дӀахӀуьттий цхьа истори ца язйо, истори, исторически хӀара хӀума дан, иштта дара язъяь, король, например, дӀахӀоьттина 17 векехь король ву Франция. Цо шена езаш йолу истори ца язйо, язйо. ТӀаккха и язйина, язйина. ХӀинца тахана наха, французаша: «О, 17 у нас был король Людовик, там, четвёртый, там, третий, там». Цо иштта дӀахӀоттийна дара волий, закон. 17-го. Да. ТӀаккха и, иштта хьадохуш бакъйира дац, язйина дора тхуна, дора. Вай я иш нохчо дац, дӀагайта, дӀадийца дац, дац, шу ма дац, волцера дац. А факт, хьо дика оличи, хӀуманна, хьо нийса тӀехкхийчи дац. АллахӀа, Далла, и тептар дала уьйр хьал дац. Ша дилла цу адаман. Хьал дилла, и уьш яа йилла цу. ЧӀер лаца вахача, Ӏуьйранний, суьйранний хиларх клев, иштта кхерий хила дукха, я са а тасла чу болу уьш, я суьйранна чу болу. Ӏарбой буй кху чохь? Ӏарбой муха хуьлу кху чохь? Делан, селхана ду иза, Самур дийнна а вара кху чохь цхьа Ӏарбо. Цхьа разный жинаш эр дохуш, цхьа хӀумаш доьшуш. Нохчийн мотт буьйцура цо? буьйцу, но иштта мысленно Ӏарбо ву-кх. Иштта шу. Чу зачистка винера, хӀун дан винера, Ибрахим? Маршалла ду массаьрга, де дика хуьлда шу. И санна берш ма дукха боху вайна, Ибрахим, вайна юкъахь. Маршо. Дела маршалла хуьлда. И Ӏарбой дац иштта цхьа доккха космический корабль тӀе а ховшийна, кхечу планета тӀе шайн идеологи царна дӀабахийта йиш елара. ХӀара дац, и тобанаш дац, и дин тӀехь ду, ваххабистов, ихван, михван бохуш дац. Цу тӀехь, короче, нохчийн къам къастийна, да, вот на разные течения. Иза, короче, чуть ли убить готовы, голову рубить друг другу. А хӀара, а нохчалла, хьо нохчалла тӀехьа, цигахь и тобанаш ца йикъало, знаете, на группы. Потому что цигахь цхьа маьӀна хуьлу, воккхачун хьалагӀатта вези, хьалагӀатта веза. Так, ненахойца лара бези, беза. Так, у всех одинаково. ХӀара дан дези, хӀара дан деза. Так, у всех одинаково. Там не получается. Так, хӀара воккхачунна, хӀара иштта гӀотта, ай догӀу кхинаш буй, цхьа кхин нохчий, там, цхьа тоба йолу, короче. А иштта ца гӀотта, а через секунду хьалагӀотта. А потом третий тоба йолу, через 5 секунд хьалагӀатта веза. Та иштта хала ма ца хуьлий нохчалла, нохчалла цхьаъ ду. А дин, ну, короче, полностью разложить на группы. А просто чисто из рациональных, рациональный подход, и до, хӀара дика дуй, даций, что нам полезно, не полезно. Вот, а чувствовать надо, да, хӀара полезный хӀума ду, хӀара полезный дац, да, то-то. Чисто из-за этого даже просто и дӀадатдеш ма ду иза, вай къастийна цу дино. А нохчалла тӀехь вай цхьаъ хуьлу, потому что там маьӀнаш ца дало цига, ца дало цига маьӀнаш, цхьаъ хуьлу маьӀна, массо а хӀуманна, любой гӀиллакхана. Результат гуш ша лелош ду-кх цара, Альберт. Доккха хӀума ду. Цу даш долу вайн юкъа иштта ахь ма бохура, галдоккхуш, юкъаметтиг галйоккхуш, и дахьаш дерг осал долуш а гуш ша дуй, хӀан-хӀа бохуш, нохчий бу бохуш, хьан бохуш баш, царах ца кхета-кх со. Простой хӀуманаш ма ду уьш, хьажа, хьо некъал дехьа вогӀуш ву на красный свет, хьо машена тӀетоха, аха, лазий хьо больнице кхаьчча. Юха, короче, красный свет дехьа вогӀу, юха тӀетоха. А хьо кхийта ма кхийта, а, красный свет дехьа вала йиш яц. Допустим, он объяснить ца дина и хӀума. Но ты на практике хьайна тӀехь хьай почувствовать дина, всё, он сориентировался, со хӀума сбивать деш ву, со машена тӀе хӀума туха, а. Он заметил, что когда красный свет вуьйцу хьайн, иштта и хуьлу цунна, короче. А, всё, тӀаккха красный свет дехьа ца вогӀу со. Иштта цхьа простой хӀуманаш ду уьш. ХӀан кху дино иштта къастийний вай, къастийна. Нохчалла къастийний, ца къастийна. МаьӀнаш далуй нохчалла тӀехь, ца дало. Дин тӀехь далуш дуй маьӀнаш, ду 30 маьӀна дало. Цундела дуккха тобанаш ю. Нохчалла тӀехь вай къасталур дац, всё, тӀаккха хьайн корта хьалха, так, всё, хӀара дика ду, хӀара дика дац, так, нохчалла дика ву ду, цу тӀехь латта деза вай. Цхьа иштта простой вывод хала ма дац. Почему не? Ца кхета со, почему иштта? Корта дӀабахана бу. Нех. И ойланаш хьоьга ца яйта, хьоьга сразу аьлла ду-кх логика. В исламе запрещена. Цхьаъ догӀу. Бусалба динера хьо аравалахь, хьо полноправный цель ю хьо дац, хьо вийча дац, ял хуьлуш ю. Механизмаш ма ю цигахь, хьоьга ойла ца яйта, хьоьга выбор ца яйта. Ну, значит, первая задача, чтобы люди начали думать. Это первый ког бу-кх, первый бакъ беш бага. Начинайте думать. А чтобы толкнуть их, чтобы они думать начали, пока 1500 маьждиг дина, цу чу цара хьехам беш, думать далаг дац цаьрга дуй. ДӀа цигара долу дезаш ма дуй иза. Хьаъ эцна тахана деша лууш вац цхьа а. Ну, хиг бу, ну, хьалха санна, Ем измененеш мема юй, ну, чтобы цхьа сих ускорить дан, хаза вай дай а болуш, вай пачхьалкх хьан юха а ирзина, со школьной скамьи тоьхна, иштта дӀадолийча, тӀаккха сих кховцалг дара иза. И хӀума ду вайн юкъе уггар хӀинца вайн хьовзам беш дерг. И главное, хьан а вена, спорить деш хилча а хьажахьа, яра тӀаккха мегаш дуй, тӀеэцахьа, Ӏане, аьлла, дуьхьал а ма бовла, кхетий хьо. Цигахь шайн цӀий нахча дерг хьан меттах дала, не принимает. И, а если бы царна оцу маьждигаш чу ма-дарра дӀадуьйцуш, вай кху чохь санна дӀа а дуьйцуш, хьажал яра, иштта ду, иштта ду. Вайна догӀуш дац церан аьлла дича, всё, Ӏа дацалаг дара маьждигаш дуй, ровно цхьана баттахь. Группаш дуккха а ю Ӏарбо махкахь, Ӏарбо маттахь ди, Ӏарбой бац, иштта, и, со хӀокху чохь дийцарг дуй, дийцаш. Дуьхьал бо, реза боцуш, и жима бер дала дар, маре йигар, тӀаккха и хьур мехкарий, ва суна, маж йоцурш, и хӀумаш чӀогӀа реза боцуш дуккха а Ӏарбой бу. Муртад аьлла цӀе тиллина цхьаъ ву, Мазин Муртад, ша хила, ша бусалба хила ву. Цунна хӀара вай антитеррор санна иштта болх беш ву. Цунна цхьа а лара ца ву, иштта шайхаш кхойкху цара, шайхаш ца ву. Цара, хӀун бахьана ду хьуна, а чӀогӀа илхьади, цхьанне боьха меттиг ю, и вон меттиг ю, цига хӀинца вайна, иштта вайна ма олу, чу ма довла, галдохур ду шу олу, иштта цаьрга и чу вала мегаш дац дуй. Жоьпаш-м дийцар дац, жоьпаш церан дала жоп да дац. Дуккха ю группаш, Ӏарбо, инзаре дуккха ю. Самбуьйраш бу дуккха. Казан, хьажа, и Ӏарбош, хӀинца вай лелош долчу хӀума кхетар вай дуй, вай аргумент, вай нохчалла ю, вешан гӀуллакх долуш, вай гӀуллакхашций, гӀиллакхашций инзаре дуьхьал долу дин ду бохуш, вай гучудаьлла долу дин, и хьадуьйцуш ду вай, вай чохь иштта антитеррор алсам къовлуш ду дехьа. Иза Ӏарбош лелорг хӀун ду, церан хӀун аргумент ю иза гӀуллакхана дуьхьал, уьш, вай Ӏарбол цӀена ду, хӀара боьха ду бохуш бу уьш, я кхечу цхьана христианствон тӀе тойжан хьовсуш, хӀара цӀена ю, важа боьха ду бохуш, лелаш бу уьш, хӀун ду цара дуьйцург? Цара дийцарг адамал ю, адамаллица догӀуш хӀума дац боху цара, дуй. Вукху Ӏарбош, хьажал, канал, вукху Ӏарбош боху, эй, хӀара тхан традицеш ю. О, 2000 шо хьалха дуьйна хӀара палке гош лелла ду тхо. Короче, ахь тхоьга хӀун де боху, вай Ӏарбойн традици хийца боху ахь аьлча, хӀун олу цо дуьхьал? Цара Ӏарбо традици ца олу, цкъа делахь, шо цара и бусалба дин ду олу. ХӀо реза бац кхуьш. Реза ца волу, нис дац, бух болуш дац, бух болуш хилчий шаьш тӀе ца лоцу боху цара, ду, примерно вай дуьйцург, вай муха реза дац. Ну, вай гӀиллакхаший, вай нохчалла тӀе дала до иза. Цара просто адамаллица догӀуш дац боху цара, ди, адамаллица ца догӀу и. Цундела шайна ца деза. И нис делахь, и бух болуш делахь. Ца деза шайна боху цара. Иштта хьалха шай арабазировать бина ма бу вовша. Да, хьажал, Абак, вахархос дуьйцу цхьа хӀума дай, вай нохчалла юй, и адамалла ю. Вай адамаллий тӀе хьадогӀуш нах хилла вай даима дуьйцу тӀе дала ца долуш, хӀара Ӏарбо, короче, хӀара боьха суьйла вайн чу даллалц ду, вай нормально дӀалелла нах ма ду вай. Не, я чё хочу сказать, тахана вай эциге хӀунца Марокко хилийла, Алжир хилийла, цара Ӏарбо мотт, Ӏарбо ву аьлла, окрестить ма вай. А овша ма бу церан хьалха иштта кхечу агӀор ма хилий. Кхетий, субах, их просто раньше арабизировали, шайн цхьа а гӀиллакх чӀогӀа редкий саг ву-кх цигахь шайн ховш уже. Я а динна а ца девза цунна вайна санна абсолютно. Я а дешча хӀун ешна а ца хаьа царна. Иштта нах а хиг-хиг бу-кх цигахь юрташка а биснарш, которые недовольны. Иштта хета-кх суна. Дукха бу, дукха бу, реза боцурш, дукха бу. Я ма бахара уьш, ша берш Ӏарбо хилла бац уьш, иша арабизировать бина царна шайн мотт бицбелла, ну, цхьаболчарна шайн бух бевза. Мароккохь, Алжирехь цига уьш бу-кх амазигӀаш бу-кх, шаьш амазигӀаш ду, цхьа хаза къам ду боху уьш. Хаза-хаза къам долчу бен ма ца яханара хӀумаш дац шайн наложенныйш, хазанаш хилийта. ТӀаккха хаза къам доцучуьнга цига дӀа а ца оьшу, царна ялсамане а ца оьшу. А вуьшта хаза зуда бераш долчеран царна ялсамане хьогӀана наложенныйш. Иштта болх бина цара. Церан шайн королё Саудовской Аравии кхайкхина болх бу-кх хӀинца Саудия 2030 аьлла. И дукха хӀумаш шариатский нормаш пересмотреть еш бу-кх уьш, дукха кегий нах бусалба динера арабовлуш бу, здесь нужно мягче сделать вот эти нормы, туда-сюда бохуш, шайна юкъахь доьдуш къийсамаш бу-кх церан. 2030 боху. Ну, до 30-го года, 2030 год кхачале. Ву и Мухьаммад бин Салман, ву и наследник хила везаш верг. Цунна дуьхьал-м ца олу хьуна, мел воккха шайх вала дац, цо Бухари лист деза аьлла, лист цӀена деза, мел даьлларг дӀадаккха деза цу юкъера. Царна и цхьа пхи-ялх хьадис даже иза ца хила мега, галдаьлла ша дерг ду цу юкъера. Цунна дуьхьал цхьаллиг цхьа фатва ца лац, я Ал-Азхаро ца олу цхьа хӀума, цхьа пекъарш бац цара ца аьлча, и вен веза, ваккха веза олий, и зачманить во, гӀаллакво шайн каравеача. Важа паччахь ма ву, король ма ву важа, цунна дуьхьал хӀума ала йиш яц. Цо меллаш херх царна тӀера корта боккхур бу ша, и Хашикъжи варий Турко махкахь, посольствехь динниг дийр ду. Цундела ала ца вахь хӀума. Даже старый кино, видеош, документально хьожуш, Иран ерг, Ирак ерг, 70-е ду я иштта годаш долуш, конкретно цхьа хаза одета нормально лелаш бу-кх уьш, цхьа а чалбанаш йоцуш. Деша Аба. Афганистан цхьаьна. Аба, хӀинца и иранцаш бац хӀинца, уьш персаш ма бай уьш. И персаш шайн заманахь мел продвинутый къам хилла ду, гӀай хьуна уьш. ХӀинца оцу гӀурт юкъера уьш араболчу уьш любой технологийн тӀаьхьакхуьур болуш, развиваться дийр долуш, чӀогӀа дац, смышлёный иштта. Цу хенахь шен заманахь персидские ковры, вот, то дуьнен чохь дац, царний бен оцу тайпа ковраш дан ца хууш. Дукха технологиш хилла церан цу хенахь. Цкъачунна и чейзан тӀехойшун бохуш, цундела вукхарел кхин баш цаьрга галбевлла бацахь, и цаьргара дика хӀума дац хьуна хьан дер долуш. Уьш эцу тӀера дӀа ца баха, ислам тӀера дӀа ца баьхча, воккхар дац. Развитие хир яц, хӀума хир яц. Цига просто хӀун дан деза, Айшина, хӀора къамо требовать ван веза шен-шен пайхамар мичахь ву аьлла. 124 тысячи ваийтина боху хӀинца, тхан нохчийнаш мичахь бу уьш, цераш яхийша церан. Царах хӀун до? Уьш ма бац. Уьш бохучу вай Ӏало, Ӏа а Ӏийна. Шайна оьшучара лелор бу-кх уьш, лорур бу уьш, вайна оьшуш бац уьш. Аллаху акбар дерг, кхидерг, и молланашка йина призываш ю, и шу яц цхьа а хезаш, там, союз с муллами был, и поэтому там хотел собрать армию бохуш, цхьа а хӀума дац цигахь. И ша дерриге, и ша мел заманахь, цул хьалха гӀеза махьми, иццехь дӀадоладелла ду иза. 1785 год, шайх Мансур юкъаваьлла хан юй, эццигара хьан дуьйна дӀа дукхий. Появился на Кавказе проповедник. Первое упоминание о проповедниках, о религии ислам началось хӀинца. Оцу гӀазкхий военныйнаш буй, церан летописцы военные, которые вот зафиксировали, это вот первый 1785 год. А вот 1820-е годы цигахь дуй, так, вай цхьа и тайпа хӀумаш хилий, через муллы армию собирать еш, Ахьа сан велларг ялсамане гӀур ву шуна, давайте вперёд, шахиды бохуш, хабарш дуьйцуш, клич, и тайпа хӀума дуй цхьа а дуьйцуш? Цигахь иштта кхин яркий хӀумаш ца хилла, и Алибек уже позже хилла ву, после имама Шамиля хилла ву Алибек Хаджи. ТӀаккха Умадуда уьш позже хир бу. Короче, между шейх Мансуром и имамом Шамилем и тайпа къамелаш цигахь, и кличаш яра аьлла, ничего такого не прослеживается. Марша вогӀийла. ХӀинца Шамил вале, хӀинца шайх вуй вуьйцург дац. И вале, суна хьахетехь, и гуттара сопротивление хилла вай, цо хьалха а хилла ю-кх вай, хӀинца имам Шамил вале хилла ю вай, вай цхьана Ӏалдун гӀеза, иштта хилла, и цхьа просто так дац, и хӀумаш, и имам Шамила вайна иштта чукхоссара, и сопротивление йолун дела, гуттара а вай цаьрца хӀоттаделла долун дела, и цхьа агӀонаш хилла хир ю, цхьа, и цхьана муха ду вай хьагуш долу картина иштта. Ну, явно гуш ду-кх, иштта чукхуьйсу нах бу. Чу ваийтина хир ву-кх, и Шамил а дац вай сопротивление, шайтӀа-ветӀа хила ма хилли вай, дац иза гӀазкхашна вай луш ца хилла вай, и Дала юьрт тоьар ма яй, имам Шамил вале ма яй, иза дац, дукха объяснять ма до, и цу тӀе Ӏалдун гӀеза вай дуьйш хӀуманна тӀе, ца мел дукха хир ду, къайладаьккха мел дукха хир ду иза, да. Но факт и сопротивление уьш ваийтина ву-кх и шена чу. Иза. Ва, вай чӀогӀа вохуьйтуш вон юкъара вуьйла. ХӀинца цигахь, скорее всего, ламархо. И дола в конце 17-го дола деллачух тера ду и чутетта. И на иглу на эту исламскую, дин къам тӀехаъда. И имам Шамил вогӀучу хенахь уже шен бух болуш, тӀеван нах болуш, уже бухахь почва йолуш кечйина тӀевеана ма вай. Скорее всего, оцу юккъехь йолу и промежуток времени, иштта массовый характер ца хилла цунна, жим-жим, жим-жим нахана иштта насаждать деш, цхьа марздеш, хаза хӀумаш дуьйцуш дуй, иштта хьадеанчух тера ду-кх. Маршалла ду шуьга массаьрга, керла чу веанчаьрга маршалла ду. Итон ламанхо, суна муха хета хаьий хьуна и хӀума? И вай 90-х годашкахь вайна хьадеана и хӀума, хьалха хилларг ду и хьадеанарг. Вай свободное общество, свободный нах дара-кх вай. ХӀора шай-шай тайпанаш долуш, харцахьа лелларг шай-шай тайпано саца а веш, шай-шай баккхий цхьа хӀума яра-кх, цхьа устой яра-кх вай, муха елла хьайогӀуш ма яра вай. И тӀом чу беача, свободное общество, вай хӀора тайпанашкара, гергара накъостий вовшахкхетта, муха хилар, мостагӀана дуьхьал валар. И просто так, Ельцинца тӀом баьккхинчу хенахь, вай тӀом болуш гӀазкхаша, и хьалагӀаьттина дац, и свободное общество ю, хӀора нах шаьш хьала а гӀуттуш, мостагӀа чу веача цхьаъ хуьлуш, орчӀ волу. Вуьшта шайн вовшийн юкъара лелаш хӀума а долуш, цхьа адам хилла-кх и хӀума суна, оцунна пример чӀогӀа хета суна и хӀума дуй, вай первый тӀом болуш хилла долу хӀума дуй. И адам хьалагӀаттар, цхьа призывать ца вара вай, тӀаккха хьалаьцна волу мостагӀа верг, кхин верг, цуьнца дерам бара, муха валахь, хьо вен веана валахь. И хӀума оцу хенахь хьаэцна дац, и хьалхе дуьйна вайца хьадеана долу хӀума хета суна и хӀума. Марша вогӀийла, Асан. Кхин цхьа хӀума ду, вот на что нужно обратить внимание, хьажал хӀинца. Почему? Я думаю, что это конец 18 века, потому что в 1716 году Павел Постов, Пётр Постов бохуш, цхьа Ӏеламстаг хилла Российской империи. Пётр Первый ему поручил перевести Коран с французского на русский. И вот конец 18 века, примерно совпадает это всё. В 1716-м цара перевод дина, потом пока они там. Хезаш вац суна, шуна цхьаьна хезий? Хезаш вац суна, итон. Хеза суна, хезар дика. Дика хезаш вара. Хезаш вара вари? Суна хезаш вац. И И первый, и то, галнча валати, и, ой, и стычкаш гӀазкхиш дӀайолаелла 1720 год, что ли, где-то 25-й дала, Пётр Первый хьачу веача, эц хенахь дӀайолаелла ю и стычкаш, по идее, ду, эц Дербент, Дагестан хьавеана иза, юха уьш дӀо бахана Грузии присоединить динчул тӀаьхьа цара. Эццахь, кхин сецца яц кхуьш, так вот, 1864 год кхаччалц цигахь боевой действеш ю кхайогӀу. Аса хӀинца хезий хьуна со? А, хӀинца хеза хьуна, хӀинца хеза хьуна. Аса аьлларг хезирий хьуна это? ХӀаъ, хезар не, галваьлла цига хӀума дац, мы щас вот про религию говорим. Это как ислам как инструмент, дац, вот для порабощения, дац, иштта использовать еза вай аьлла, иштта гӀазкхийн матте перевод йина, и, скорее всего, эццера хьачу тетта йолийначух тера ду-кх цара, потому что совпадают даты, кхетий, в одном веке это всё происходит. Ну, понятно, нийса боху, и нийса боху, юха цул тӀаьхьа я боху, 1819, 18 век хуьлий? 19 век. Вот оцу хенахь, я дика хан яьлчул тӀаьхьа, чу баьккхинчул тӀаьхьа, даржийна-кх цара ислам, Ӏама боху хенахь, мисал. Потому что имам Шамиль чували, и чуваийтали бух кечбан ма безий церан. Любой дац хьо цхьа чукхуссучу хенахь, цхьа агенташ чукхуссучу хенахь, хьан цига бухахь, хьоьца цхьана эшарехь болу нах хила беза цига, чтоб поддержку. И вот, чтобы подготовить какую-то почву, иштта, скорее всего, это было обработано население. И кхин цхьа хӀума ду сан вопрос, да, амма и тон. И цу хенахь бусулба ислам я мусульман олуш дац, магометянаш олуш, и хӀунда олуш хуьлу, хаьий шуна? Ну, это последователи учения Магомеда, иштта хир ду-кх. Ну, цу хенахь иштта, цу хенахь иштта царь вац, любой царь, правитель вуй, цуьнан последователь иштта олуш хилла-кх. И ваххабисташ иштта тиллина ю цара цӀе, Ваххаб бохуш цхьа стаг хилла, ваххабист аьлла. Магометянаш Мухьаммаде олуш йолу последователаш бу. Да, да, салафисташ иза бу последователи салафа. Цара дуьйцу Къуръан дац, я Ӏусманийн Къуръан хилла цара, царна карадеана дуй. Цара шайна хаа ца хиъна ма-аллара долу французский мотт тӀе а даьккхина, через французский на русский даьккхина, изучить дина и конкретно. Но шайна ца лелийна цара, ма-аллара, адам цхьа полезный ца хилла-кх, цхьа прогресс еш. Наоборот, цхьа разрушительный дуй. Иштта гина царна. Ой, цара вайн тӀехь хӀума. Мел ницкъ хилла оцу чохь оцу хенахь хӀинца. Представьте, 1730-е дӀадоладелча, кхин хьалха доладелла шуна цара, да? 1864 год кхаччалц тӀемаш хилла 130 лет тӀом дӀабоьдуш хилла-кх цигахь, представьте. Имам Шамил хьавале 100 шо тӀом бу цигахь дӀабоьдуш. Видите? Да, да. Османи Къуръан и хуьлийла дац, потому что Османи Къуръан 655 году яздина ду. ТӀаккха до 10 века цхьа хьаьркаш утверждённый ца хилла церан. Начиная вот с 8 века хьаьркаш уже добавлять буьйлабеллаш, гласный букваш ца хилла Османи Къуръан тӀехь. То есть и Османи Къуръан перевод йича царна вообще я деша хуур долуш, я цунах кхетар болуш бац уьш. Это уже переработанная версия, 18 век ю. Письменность кхечу кепара хилла церан и тӀом. Хилла дера, церан согласный букваш бен ца хилла вообще. Первый Къуръан дӀаяздинчу хенахь, Усманца дӀаяздинчу хенахь, цхьа гласный буква ца хилла цу юккъехь, помимо этого, кхин знакаш ю цигахь, хьамза, шадда, иштта удвоение, и знакаш ю оцу Ӏарбойн письменностехь. И хӀумаш вообще хилла дац церан. Юха, начиная с 1680 годехь, цхьа Асвад бохуш, цхьа Ӏеламстаг хилла, цо первый точкаш юкъадаьхна. После этого его ученики уже в 8 веке, 715 годехь, кхин дополнительно гласный букваш юкъадаьхна, точкаш юкъадаьхна. И вот это продолжалось, цхьана оцу точкашца печатать еш, вукхунна ца еш, короче, эта чехарда до 10 века у них продолжалась. И в 10 веке более-менее цхьа утвердить дина, систематизировать бина цара мотт. Эццехь уже все Кораны были переписаны. И дальше хилла кхаъ хьуна, до 20 века, 1924 году, хӀинца вай лелош долу и Къуръан, Хафс олуш дерг, королевский Коран олу цунах. И 1924 году напечатать дина ду. И печатать дечу хенахь дукха разновидносташ йолуш. ХӀинца даже африканский странашкахь хӀинца и Хафс цара признать деш дац, Варш олург ду цара лелош дерг Къуръан. А цу тӀехь разница ю итон? Итон, и Ленин шен подпись йина дӀадахьийтина Ташкентехь долу, эцу музей чохь долу Къуръан, хӀун Къуръан ду? Петербургехь хилла догӀуна подарить дина цунна. 100 рублех эцна догӀуна цара. И хӀун Къуръан ду? Я щас не помню фамилию этого человека. Это и 19 веке йина перевод ю, 1873 год дара моьтту суна, и яздинчун фамилия суна дага ца йогӀу, и ду и, цо подпись йинарг. Эстехь хьаьркаш ца хилла церан, 50 копий йина цара, юха изучить дина, и Къуръан французский маттара даьккхина шаьш. Иза военныйна гугӀуни, цхьа губернатор, цхьа хӀун диниг, цхьа цӀе ю цуьнан, Файнбоуфан вуй, мила ву, иштта цхьа цӀе ю-кх цуьнан. Александр Файнбоуфа ву, хаьа суна. Эцо подарить дина хилла и губернаторна дуй. Юха цара цу тӀера и хӀумаш яьхна, Ленин волчунна спецвагон чохь дӀадахьийтина цара юха Ташкенте. Иштта и Къуръан до Тимурича буй, Хромой Тимур, царна карадеана боху 15 веке дац иштта. Историш ю-кх церан, Ӏусмане Къуръан царна, цара шаьш яздина. Именно вайна яздина яц цара, шайн историна яздина яра цара. Ахьа муха бара ица догӀун, иза военных летописи аьлла. Иштта хӀора шайна шаьш и муха эццера, эстехь ахьа ма-аллара хьаьркаш йоцуш иштта ду-кх царгахь дерг. Ну, цара дӀадахьийтина, тахана музей чохь лаьтташ ду-кх иштта ша ма-дарра. Иштта ситуация. Разница хӀун ю церан, хьаьрчий, овш тӀеэттале дешалаш ца хилла, я шаьш язъеш хӀун ю ца ховш хилла царна? ХӀун ю царна юкъе разница? Ӏабак, и тӀехь точкаш, хьаьркаш олу вай царех, и хьаьркаш йоцуш долу Къуръан Ӏарбо воцчунна кхеташ ца хилла, хӀинца вай нохчийн маттахь иштта иттех буква долуш долу дош вай дӀа а даьхна, юкъера шадолу гласнанаш дӀа а даьхна, вай просто согласнанаш яздича, хӀинца вай нохчий кхетар ду-кх цу дешах. А церан хӀинца Ӏарбо маттахь яздинарг кхидо, да, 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 кхечарна кхетийта дина хилла. ТӀаккха и Ӏусмане Къуръан, уьш пхи экземпляр бен хилла яц, судя по описанию, хӀинца, если верить тому, что написано, уьш пхиъ хилла, оцу пхеа, оцу государство пхеа маьӀӀе дӀасадахьийтина хилла, оцу тӀера шайна копиш ягӀа аьлла. До наших дней ни одна целая копия не дошла. Эцан гӀазкхашна карадеанарг дац, а 353 пергаментеха 284, короче, 60 чем-то девять иштта галел хилла-кх церан. Цара цхьа кехат тӀе яздинера боху и дац, и галелаш муха яздинера-м ца хаьа суна цара, юьйцуш шайн истори тӀехь. И ду. Айтол, хӀинца и муха хуьлу хаьа хӀинца? Ас хьан цӀе язъеш хилча дац, хӀинца ас тахана хьан цӀе Айтол ю хаьа суна, ас алиф диллина, я диллина, та диллина, иштта дуьллур дара ас, тӀаккха ас хьоьга эр дара, хьан цӀе ю хьуна Айтол аьлла, суна хаа дера и дац. Иштта хаьаш ца хилла-кх царна иза букваш, и маьӀнаш дац, и муха ду. Цундела кхечаьрга и, цундела дешдолуш ца хилла и. Дешча хӀун боху хууш ца хилла-кх. А суна хьайн цӀе ю хаьа Айтол. Но ас Ӏарбийн маттара алиф диллина, я диллина, та диллина, юха до цхьа горга о ца хуьлу, цхьа жима дили, цуьнца цхьаьна лалоций дар дара ас Айтол аьлла. Эцу тано хьалалоций Айтол аьлла дуй. Иштта хууш хила везаш вара-кх и деша. ТӀаккха хьажа, хӀунца ас цара юкъе даьккхина, дуьххьара дерг ацхьаьна иштта. ХӀунца Мароккег, Алжирег, Египетег, церан кхин мотт хилла-кх тӀаккха, хиллий? Да, массеран шай-шай меттанаш хилла церан. Ткъа царна хӀунда цара тӀе а хьаьрча, оцу хӀиттича, хӀун кхеташ хилла, элпаш цхьаьна тера хилла церан, Египте делахь, Марокко делахь, ацхьаьна алфавит цхьаьна тера хилла церан, чтобы кхетийта церан букваш, тӀаккха шайн алфавит ховчаш цхьаъ, иштта ца нисло? Шаьш поработить бинарш бац, шаьш завоевать бинарш буй, оцарна насаждать еш хилла-кх уьш кхетийта, цаьрга Ӏамадайта. Шайн истори йолуш, шайн календарь йолуш, бала алжирш хилла, кхиберш хилла, шайн мотт хилла церан, шайн йоза хиллачух тера ду. ХӀокхара и дӀа а даьккхина, и хьарам ду, мегаш дац, хӀара хила дезаш а шайниг хьаделла. Хьажа канал, хӀунца а субах, хӀунца цара хьаьрчахӀиттинехь, хӀунца вайн хьадечу, вай цхьа кхечу агӀор ма хиллий а цара хьаьрчахӀиттичи, ца хӀиттичи, вайн а кхин мотт ма буй а всё равно, кхин элпаш. ХӀунца цара, значит, алфавитный букваш цхьаьна догӀуш хилла те царна, тӀаккха царна отдельно церан маттахь даккха дезаш ца нисло аса. Со тӀаьхьа ца кхета оцу хӀуманна, бакъдерг дийцича. И хилла дукха хан ю, цара цхьана кепара дадалла цаьрга и, наоборот, царна Ӏарбо мотт Ӏамийна-кх цара. Церан мотт а ца дохуш, оцунах. Церан мотт ца Ӏамош, цаьрга Ӏарбо мотт бийцийтина-кх цара. Дукхахболчарна, дукхахболчарна. Царна хӀунца а шаьш юкъа даьккхина, шайна кхеташ дерг иштта дӀа а даьхьна, хӀунца а Ӏамийна царна? Кхин а дополненеш ца хӀиттош. Абак, смотри, более проще объяснить попробую. ХӀинца таханлерчу дийнахь хьо завоевать вина цара. Хьуна шайн письменность шайга хьоьга Ӏамийча бу, хьуна дин хьоьхуш бу, тӀаккха хьо оцу письменностах кхета хьо гӀоьртча, хьуна дош хезачу хенахь, хьуна шорта букваш хеза цу Ӏарбойн дешан юкъахь. Ткъа дӀаяздина и дош хьуна гайтча, и кхаа-деа букваца и доккха дош хьуна хьагайтча, хьо цунах ца кхета, муха хуьлу иштта олий. Хьо кхетийта, хьуна юкъе и удвоение хуьлуш йолу и знакаша, хьамза, акцент где должен быть, гласные буквы. И шадерг хьуна юкъадаьккхина, хьо кхета, как правильно это слово пишется. Иштта эцу алжирчу наха Ӏамийна Ӏайтол цара французский мотт дуй, 130 шарахь иштта завоевать латтийна цара, цаьрга тӀекхуьуш долу бераш дац, царна атта ма Ӏеми, царна иштта Ӏама а беш, французский мотт, как второй мотт санна бу-кх церан. Цундела ма хаьа алжирчарна французский мотт дика. Йолу Африкехь. А Индехь а английский мотт дуй, хӀунда аьлча Англи ма Ӏийний цу юкъахь дукха. Вайнах а гӀазкхийн мотт. Колонеш шайн, колонешка хьаьжна, Африка хьалаьтташ цигахь массанхьа бу, чуть ли не первый язык аьлча санна французский. Но всё равно хьабаьхкича кхузахь хезаш, кхузахь дан а дина хьалакхечеран уже кхечу агӀор хилла, но акцент сразу хьуна мел ца хаьа, акцент хаьа кхунна церан. ХӀинца первый перевод, вай ма-аллара, 1716 году йина. Цул тӀаьхьа 1873 году тӀаккха йина. ТӀаккха Крачковский, по-моему, 1964 год. ТӀаккха Эльмир Кулиев, 1993 ду и 4-й год ду. Вот, казалось бы, шаьш тӀеэцна доцуш, шаьш лелош доцуш долу дин переводче, цу тӀехь и къахьега хӀун нуждают еш оцу гӀазкхаша, цкъа а ойла йинера? Потому что у меня села батарея, я не смогу. Царна юкъе юй разница. Хорошо, но вопрос открыт, почему именно моя зарядка? Ну, потому что здесь нет других зарядок, а как мне ещё добраться до работы? А разве это моя проблема? Разница ю, но несущественная. Смысл хуьйцуш разница яц. Смотрите, дело в том, что вы живёте очень близко к моим друзьям. Алло. Алло, говорю. Я с кем разговариваю? Да, здравствуйте, что вы хотели? Вообще-то это вы что здесь делаете? Я просто заряжаю свою машину. А с чего это вдруг? Где-то с 50-го года, да, с 1956 ю мецун ца сон. Эцхен дуьйна. Цара уьш узбекашна, цара вон бах, цара хьадис юкъадаьхна. Тем не менее, царна чу диллина цара, таджикашна диллина, вайна диллина. Иштта дӀасадаржийна цара, иштта нахана юкъахь дац. Но ца даьхьа цара польшашна, литовчашна, царна эцу агӀор ца даьхьа, вай долчу агӀор чу теттина цара дуй, массо а агӀор переводчеш дац вайна. А вукхара принять ца дина, литовчале, ну, короче, славянаш ца дина, а вай дина принять. Иштта дӀанисло-кх дуй. Принять бохург понятие растяжимое ю, силовое яла, муха яла, тем не менее, дон. Вайн чу кхачийна цара. Аьлларг децара, хӀун необходимость яра перевод дина оццул къа а хьегна хьан чу да. Иза специально цхьа белхало хилла ву-кх, чтобы доставить. И главное, тӀаккха ош масийтта хилча, хилча переводчик, цхьаммо йинчунна тӀера цхьаьна терра хьаэш, хьан хӀунда ца дина те цара? Разница ца хилийта. Ица Иман Кулиева боху, цунна хӀусамда Сирера цхьа вехаш стаг хилла бохуш хеза суна. Церан цхьа кӀант тхо Сакехь дарба деш, санаторий вогӀура, коляска тӀехь вара-кх цо, глазной лора а хилла волуш, ица Иман Кулиева кӀант вара-кх. И вообще цхьа а бусалба динца бала болуш вацара. Кулиев ша вацара маж лелош. Абсолютно, цуьнан хӀума да дацара. Цуьнан чисто бизнес ши язъяр дуй, иштта хьагуш, вара и новость. И ша, и зуда, и цхьа хӀуьйре, цхьа шляпа олу, иштта цхьа шайн по светскому духар дара цунна, цхьа а бусалба я йовлакх, я хьиджаб хӀума дацара цунна. Дорохова, мягкий а юьйцург. Цхьаъ зуда ю, цхьаъ таг ву, ас вуьйцург таг ву. Имам. Канал юьйцург, Порохова, мягкий шляпа тиллина лелаш. Мечка тиллина. Порохова Юрий я, и Иман Кулиева, и муьлхарг ю? И Азербайджан ву, олий, Кулиев ву-кх. ХӀа, тӀаккха иза, важа гӀазкхийниг юьйцу ас, гӀазкхийниг. Порохова ю а юьйцу канал. Порохова, да, Порохова. Цунна майра, хӀун олу цунах. Сирера цхьа вехаш, цхьана Ӏарбо ву бара, дика ахча долуш, таро йолуш. ХӀара цунна вина ву вацара, цхьа а цунна коляска тӀехь вара-кх, церан кӀант ву бара-кх, Порохова кӀант вара-кх. Коляска тӀехь вара, цхьа вообще цӀена гӀазкхий амал яра-кх цунна духарца, цунна лелар, даже гӀеххьачул ца вашар дара моьтту суна цо, иза бусалба нахе. Сан дина со, цхьана хӀуманна ойла еш вара со. ХӀинца и Закаев вара, тӀаккха ша верг, шайн дагахь Сулейманов вара, цхьа Ӏедал хӀоттийна иштта, европейчу хьалха демократический цхьа пачхьалкх бохуш, свободная Ичкерия бохуш, цхьа къамелаш деш бу-кх и нах. Свобода олу-кх цара, демократический олу, тӀаккха свобода, независимый олу. Ну, цара хьадеш ду, амма вайна хаа ма хаьа, примерно, оцу хӀуманах, оцу кӀуьрнах тешаш воцург вен веза боху цара, да, примерно, цхьа идеология хуьлу-кх цигахь. Ткъа и хӀун свободный пачхьалкх волу, тӀаккха нохчийн къоман хӀун разница ю, хӀун диктаторш хийцабелча вайна разница йолуш диктаторш хуьлу хӀорш? Цара эмкал хьатӀа мала ца мега, и дегаза ду, и боьха ду аьлча, иза а вай магош ду цара, кхин вер муха вер вац цара. ХӀун пачхьалкх хуьлу боху аса, да, всё равно, да, в любом случае, цхьа сайт чохь луъучу вала йиш яц, оккхе ма вала, эцце ма вала бохуш. Хьан дукха къамел, цхьа хӀума шайн карахь доцуш а. Юха цхьа Делан боху хӀума карадо дац. Примерно, ойла йо-кх аса, дуй, и нохчийн къоман хӀун цунах пайда хир бу, хӀун разница хир ю, хӀорш юха баха, хӀорш вац, хӀорш тӀегӀойжа Ӏийр бу-кх, дуй, нах иза а беш. Цхьа а пайда бац, деккъа зе ду-кх. Пайда ма бер бац цаьргара. Ламанхо, и российский телевидение, я что, реклама, как хорошо без интернета, Россия, вообще нормально ду боху, да, короче. Ай, как раз хьоьжуш ву со цу видео, что реза бу. Муха хета, да, ма чӀогӀа реза бу уьш, бу оцу хӀуманна. Уьш бу. Интернет дукха зен деш хилла иза гӀазкхаша, дика ду церан дӀаяхана. О, нормально ду бах, да, в парке бах, кхидерг да, чӀогӀа дика ду шайна бохуш, да, уже реклама юкъа йоьдуш центральное телевидение чохь. Муха хеташ? Корея санна ма ду иза, да. Телевидение хьала ваха олу, хӀинца веги Первый канал, ОРТ, хьажа. 60 минут, у меня круглые сутки будет 60 минут, и Собянина, цун мэри, Собянина, цун мэри, круглые сутки, гарзанаш ухуш ана, ацкъашна россиянашна. Цаьрга а доьшуш Ӏийр бу кхо. Царна тӀедалош ма ду цара дукке. Вай хьаста Триколор. Радио и кхо канал мин внутренний йоцу, кхин хӀума йоцу заблокировать баг боху цара. Триколор тӀехь дина хаьа, полный каналаш заблокировать. Шайн цхьа чебурнет елахь цхьа муьлхха открывать еш цхьа 4G скорость, короче, на радиоволнах. Манхо цхьанна тӀехь следить дан атта ма ду 10 волчул, цундела цара шайн кхин аттачу боккхуш а болх цхьаъ юьтуг ю уьш чубовлу деччалла. И всё. Как раз шайх терриг юккъе чебурнет ду. ЦӀе ю царах терра. С 1 сентября отрубить йо боху шуна WhatsApp, Telegram. Связи ца вала дац, не поминайте лихо. Ой, ши-кхо шо дара ас WhatsApp удалить дина, сан телефон тӀера вообще. Позавчера. ХӀунда динера удалить? Ну, сайца по обстоятельствам вообще WhatsApp лелош вацара сан, сигнал яра сан чу цхьацца, избранный контакт добавить, через сигнал общаться дора ас. Се позавчера установить дина, юха и сайн контакт царна синица хаийта, и открыть ца еш, цхьа ши-кхо цӀера, цхьа ши-кхо номер вистийна. ДӀатоьхча, лартӀе, дӀавала боху кхуза, цхьа а ма болх беш яц, суна ма моьтту WhatsApp болх беш, сайн дагахь хӀинца къамел дийр ду ас, массаьрца даггара аьлла. Короче, селхана дӀатоьхна, сомавелла дӀатоьхна. Вообще къамел дар ца хили, нийса ах дешнаш дуьйцуш дерг хаза ца хезий, хаста ца хеза. Telegram юй тӀаккха болх беш, аза юй цара блокировать дерг йолуш. Ю ши. Telegram. Telegram-ца дерг суна ца хаьа, со Telegram-ца цхьа церпля ца деш вац, WhatsApp леррина, гергарчу нахе дахьа цхьацца накъосташка связи вала. Установить йинера ас цунах. Къамел ца хили, и хӀинца дӀадийцира ас первого, вообще кхунах кхин дан хӀума ду моьттуш вац, со кхузахь Европехь суна оьшуш яц. ХӀун боху хьуна, Дуки, хӀинца, например, вай кху чохь дуккха еш йолу эфираш Telegram чохь ма юй. ХӀинца царна уже хьалха кху чу ца волуш, чу волу ма ву кхин выход ца хилча. Хетий? Цхьа лазейка иштта сужить йина. Цхьа йиттам боху цара, всё равно Telegram, хӀунда аьлча дукхах берш къамел деш, эфираш хуьлуш ерг Telegram ма ю хӀинца. TikTok ерий. Цунах бахара ас. Ара хӀинца Макс аьлла цхьа приложение придумать йина вместо Телеграма и WhatsApp хӀинца. И оцу тӀе ша верг дехьаваккха гӀерташ, блокировать еш йора ши. Ткъа ахь юьйцу Maps ю, аз йича, вайга иштта чувалларг вуй, вай доцчу иштта ладогӀа лууш верг? А, кху чу валлур вац. Да? О, тӀаккха. ХӀунда цӀахь хьайн связи вала везахь, аз закачать ян езарг ю кхаъ юй? Да, но цу чохь иштта эфираш хӀума яц цу чохь. Звонкиш ю, ну, эфираш яц. Звонкиш ма ду, главное, цу чохь цхьа а сов хӀума, левый хӀума ала йиш яц. Могуш дуй, яр дуй аьлла, и всё. Это. Цхьа хӀума хаьа шуна. Дура, каждые 14 дней Франция отметки ягӀвеш ву, оказывается. Ментовки шийца отмечаться деш. Каждые 14 дней, и пока ещё без срока апелляции вообще оккхул хан кхаччалца, хӀоттина хан а йоцуш. YouTube виск йолуш ю я цунна маттана шайн кхега я гуьцу цара? ХӀунца вай а суал бан хан, хӀунца вай кху чохь YouTube чу кхуссуш яга, цуьнга хьажа цхьа кхин программа хи гуьй церан? VPN латичарна YouTube-иг хьажало, а вуьшта YouTube метта Rutube аьлла, иза ю юкъаяьккхина. ТӀаккха хӀунца вай YouTube чу кхуссуш яга, оцу Rutube чохь хи гуьй-кх царна, юй? А, цу чохь ца хуьлу. Цу чу отдельно чу кхисса еза. ХӀунца VPN элира, а VPN цхьаъ запретить деш юй, цхьаъ ду бохуш, иза ма хезира суна. Им уже запрещённый ю, а телефон тӀехь карахь, вопросы к тебе будут. Мел чӀогӀа железно занавес еш бу кхуьш конкретно по возможности. Телевизор чу хьалха децара, оцу Санта-Барбарой, оцаьрга а хьоьжуш, транзистор лаций цу юкъе аса, Голос Америки лаца гӀеттий, цу чу ладоьгӀуш Ӏаш хенаш дагайогӀуш ю кху чу цхьаччарна. Цу тӀе далош ду-кх цара тӀаккха. ХӀинца буквально дней 5-6 назад, цхьа кӀира хьалха максимум, украинцы взломали кхе центральное телевидение, взломать йина, оцу чухула трансляцеш еш хилла-кх. Так надо работать. Вот ребята как работают. Украинаш, къамел дац царна, оцу хӀуманна тӀехь чӀогӀа тӀаьхьакхуьйсуш бу уьш. Оцу севере а нефтяной, а мел еш развивать йина, со цигахь болх болчу дукхох берш, уьш бара-кх цигахь дуй, нефтяной, газовый, а меттигаш развивать болх беш. Тахана а ца го хьуна цара дронаш, хӀума а меллиг на ходу придумывают. И цара придумать еш ма вай йийр яра хьуна придумать. Царна санна запчасташ вайна хьалуш яларе. Перегерно, яйца ма яц вайга. Запчасташ ю, уьш хилчарна, хӀу собрать, разобрать проблема яц. Вайн хьуьжарш, маьждигаш ду и тӀом. Их должны сперва разобрать. О, еллийта вай цӀерачарна. Ма хайшан. ХӀун елли я ба? С-300, С-400, хӀума еллийта вай цӀерачарна бара аса. ПВО, Панцирь. Панцирь шу дӀахӀиттина шиъ. А, да. Эй, селхана и чукхоьссина видео гирий шуна оцу чохь. Панике ваьлла, командир корабля дац, над Москвой Шереметьеве догӀуш долу, Минскера догӀуш долу кема, московский ПВО цунна огонь открыть йина, сбить даьрча. А момент мимолётом гина, оцунах кхин подробностеш хаьий шуна, аса хотту бохуш вара хьуна со. Иза мохь оьхуш, пилот олуш бах цхьа момент. Кусок юха яйрах са. Да, да, да. И суна ца карий цуьнан кхин, цунах хӀун хилла, или прекратили они огонь по нему, но чудоьжна аьлла, цхьа информация ца карийра суна. Аша къамел де, со и ца вахана кхин а хьожа. Карайой сайн цунах лаьцна хӀума. Знани лоьхург ма вац цунах хезаш, отпуске вахана те, садоӀу. ХӀума хаьий шуна цунах лаьцна? Знани-м волуш вара, тахана хӀун ду ца хаьа суна, лоьхург воцу дика хан ю, ас тидам бина. Суна со-м гӀаьтташ ву, са гатдеш ву цунах. Сан друг ма лоьхург. СМС яхьийта хатта возможность йолчу. Хьовсийша аьтту белахь, сингаттаме хӀума ца хилчахьана, кхидӀа дерг хӀума децара. Абак, фейк ю боху. Фейк, ва, цундела яьккхина хиг йогӀун сразу дӀакъайла. Хиллехьама дуккха а массанхьа чу юьйцуш хиг ма ярий. Важа хьол, азербайджанский отрывок, аза мецар те цара юкъа лаьцна? Хьижам иштта эффектам ялура, рацичол къамел деш санна, звуковой редактор чохь иштта эффект шен ма ю. Нашему народу. Географически мохк бац чӀогӀа. Дикачех цхьаьна нисбеллара. Маршалла хуьлда шуна. Шуьра дика хуьлда. ХӀун деш ду, могуш дуй? Маршалла хуьлда. Иштта Ӏаш ду тхо. Делера маршалла хуьлда, маршалла хуьлда. И Макс, ас, мича, ютуб чохь. Ана вас дийцира, короче, он, Макс полностью, кхетта цара, короче, фото, видео. Массо а агӀор слежка йир ю бах. Все твои денежные операции, массо а хӀума цунна карахь хир ду бах. То, что он захочет, он будет делать. Бакъ ду дац, ца хаьа суна. ЦӀена бакъ ду. Бакъ ду, аз цхьа канал следить атто ма ду иттел. ЛадугӀучеран нет-нет сокращенеш хиг ю хӀинца. Болх дӀаболу бу цхьаьччеран. Шайн пачхьалкх юкъе ца хаийта гӀерташ бу уьш. ХӀинца массаьрций лулкулахь дов даьлла ма бай уьш. Азербайджанций, даже арменийций цхьаьна кхин гондахь йолу, церан хьалха хилла йолу, церан яра уьш, хӀинца европейский пачхьалкхаш ю уьш. Шайн юхаш юй ца хаийта, чохь Ӏаш болу нахана иштта царна деш ду цара, аренца хӀумма далуш ма дац и цаьрга. И шайн юхаш дац, цхьа незаметно чекхдалийта гӀерташ бу-кх уьш дуй, шайна тӀехь хӀума а ца дуьсуш. Юхаш ма яй, явно. Церан чохь болчара ма багӀий, юхаш ю. Новкъа доьдуш ду вай бохуш, дуьйцуш ма бай. Иштта ситуаци ю, цундела деш ду шуна. Вайн нахаций или вайца бала болуш бац уьш. Ала дешна бай сан. Чтоб люди не знали, что юхаш ю. Царна-м кӀезиг са гатдара аса, вай цӀербеш бац. Царна, уьш цхьана чуваьлла, хьаваьлла, хьа а лоцуш, бахьана доцуш. Эцу тӀам тӀе дӀахьийр йо, хӀуманаш леладан кхин а, аттох хиг ду-кх царна, кхетий. ХӀинца азербайджанский, армянский пространство лаца ма ца лой цаьрга, дӀаяккхача вукхара шай ма яй уьш. Вай по-любому автоматом иза юкъахь нислуш ду. Церан паспорт ду вай, церан ахча ду вай, цундела вайн ца хьакхалуш дуьсур дац цара деш дерг. Цу юкъа ваьш ца дисина кхоьруш къахьоьгуш ду бахьа? Ӏедал мел волчун, тот, кто работает в государственных предприятиях, Ӏедал белхаш бац. Всех заставят на Макс перейти. Хочешь, не хочешь. ХӀинца ду и Контакт, Одноклассник, Телеграм. Подписаться дайтина. Лаахь ца лаахь. Макс юкъа яла, обязательно, вплоть до того, что бахар дӀа а воккхуш. И положение йийр кхунна цара. Уже загранпаспорт вообще, наверное, даккха кхиг дац цӀерачарна. Цигахь муха ду те хьал? Пока догӀуш ду, Абак. Иц цхьа бутт хьалха схьаэцна паспорташ. Дала тӀаьхье беркате, дика ду хьуна. Цуьнан Турци бен цӀена волуш вац, Турци Дубай бен. Виза гура яц, они европейские. ГӀуллакх хир дац церан азербайджанский цхьа суна связь, цуьнан связан хир ду церан, связан дерчу о, иштта хила там бой. Кеманаш ду боху цара хьадиллина хӀинца Грузи лелаш, хӀинццалц авиасообщение ма яцара и Грузи. Кема ду боху, но Москвара и бен дац цига лелаш дерш. Неудобно до Москвы, потом обратно, хӀокхузара цхьана. Европе через Грузию бахана аьлла, хазам хазам суна и тон. Вахана иштта через Грузию кеманца бахана аьлла хезира суна, маршрут муха хилла ца хаьа суна. Нохчийчуьра хьуна Грузи прямой кема дац, Москва а вахана юха ца веача. ТӀом всё равно бахбан дагахь болчух тера хета суна и тӀом. ХӀокху шарахь, вукху шарахь дӀаберза бу аьлла ца хета суна аса. Шуна хӀун аьлла хета царна, юй шу прогноз? Шайн слабый точкаш лоьхуш бу уьш, Казахстан хиларе, кхин хиларе, цкъа пока иштта хьалха санна дац церан гӀуллакхаш, дӀа ца нисло. ТӀаккха продолжить дан там бу цара. Но и дӀабалахь, церан юкъахь йоккха бардак карайо, и тӀем тӀера нах хьабахка безар бу, къаьхьа де ма дай. Я Афганистанехь берш иштта вайна хьа ма балий цара, плюс тюрьма чуьра арахецна зекаш ма бара вай чохь. Иштта ю-кх церан политика, цара иштта леладо-кх, церан истори иштта ю. Цхьа тӀом хила безаш бу, цхьа миччахь хилла. Но шайн цхьа плацдармаш лоьхуш ма бу уьш. Дочи границы бахана, дочи границы бахана. Ну, яра Путин дийна олуш, цо дӀаберзийта бу аьлла ца хета суна, дуй, хӀунда аьлча дӀаберзийта. Открытая там тюрьма, суд, Гаагский, ца еш юьтуш вац цара иза. И тӀом дӀаберзабар Зеленскийчун карахь ду-кх, если вот он согласится по линии соприкосновения, иштта буферная зона еш. Аьлла, хӀокхунна юхаволийла ма яц, хӀара юхавалахь кхуза, къа дехар ма ду. Представляешь, сколько жертв дац, и эскар юхадаьккхича, и цхьаммо дийр дац, он не самоубийца, чтоб пойти на это. герз цхьа дӀадаларе, хьадаларе, цхьа чӀогӀа цхьа тянуть деш цара дара, цунах ца кхета-кх суна, цу Европа шайн лаьтташ хилча, аз хӀума а ца до цара. ХӀун бахьана ду техьа, да? Хотя Европа это больше должна опасаться, чӀогӀа гӀо дан дезаш. Польша, Германи, уьш бу массара даг ду, даш бу ала. Хьагуш со, цхьа тянуть даккха цара, хӀунда те цара тянуть? Йоккха пачхьалкх ма ю, йогӀуш ма ю цара хӀинца. По-любому иштта хьагуш ду и сурт дуй. Цундела паргӀат иштта йогӀуш ю. Тянуть хӀунда деш ду хаьий хьуна, Абак? Они пытаются вызвать волнение внутри страны, чтоб переворот был, чтоб поменять руководство. Пачхьалкх йогӀу гӀерташ бац уьш. Они хотят поменять власть в этой стране. Бесконтрольно хӀоккхул йоккха территори тӀехь хаос хӀотто Ӏовдал ма бац уьш. Им тоже жить не надоело, хӀокху материк тӀехь Ӏаш ма бай европейцаш. Американцам-то хоть хорошо, они на другом континенте. А хӀокхуза под носом Ӏаш болу европейцаш Ӏовдал ма бац. На такой огромной территории бесхозное, представь себе, ядерное оружие будет, химическое оружие будет. Къаьхьа дехар ма ду. Так, это нельзя так вот, так мир не работает так. Элементарно эти России, но российские технологии царна йина йолу и ядерный завод яц, атомный станцеш, уьш обслуживать ян еза, а Россия пачхьалкх йогӀучу, кто их будет обслуживать? Там каждую вот эту станцию обслуживания шен технологии ю цуьнан. Поэтому власть хотят поменять. Хотя власть народ ю, ям, но церан иштта нисделла-кх, дукха ма бу уьш, кӀезиг бац уьш, дӀабаха безаш берш. Народ гуш ма ю вайн цхьа меттах вогӀуш ца хилча, хьалха холодильник ясаьлча, бунт хиг ю бохуш Ӏара хӀинца уже. ЧӀогӀа терпилы бу-кх уьш. ТӀаккха юха а цара хӀинца конкретно мобилизация объявить яхь, миллион, 2 миллион дуй, цара герз дуй, дац ца бохуш, китайцаш санна дӀа чу хеташ Ӏаш ма бу юха. Эца выдержать даг ду, я цхьа цуьнга, эца цхьа Украиниг цхьа проиграть дайта гӀерташ санна цхьа сурт го-кх суна цигахь. ХӀун байтина оццул тӀаккха? Иштта поддержка ю бохуш, хаза юхе а цара цхьа дуьйцуш ца хилча оццул. Я не уверен, цара дӀаболург бара аьлла а дуй. Демографи. А, вистхила. ХӀо баа хила мега, Айтол. Но суна гуш долу сурт кхечу кепара ду, цара Google чу яздинарг кхечу кепара ду. Но хӀо баа хила мега. ЮгӀа езаш ерг и ю. ДагадогӀу Меркель яйъина, Меркельс аьлла Путинега. Шуна ара, егга ресурс чӀогӀа дукха йогӀу цхьана пачхьалкхина бахара цо. Леш шу ю, газ шу ю, нефть шу ду, мел долу ма шу ду. Для одного государства очень много, элира цо цуьнга. Эцу цхьана сцени тӀе хьаладаьлла дара-кх и шиъ. Иштта ситуация го суна хаам ца, Айтол, бехк ма билла. Айтол, бас, Итон, бехк ма билла, ала гӀерташ вара. Цхьа хӀума дац. Демографический ма яй церан йоккха кризис оцу европейски странашкахь. Вот эта война им большой прилив молодых людей сделала. Мел дукха молодой нах дӀабахна Украине, цига Европе. И вряд ли эти люди когда-то вернутся обратно в Украину. Уьш юха ца боьлхуш, кхузахь Ӏаш болу Ӏаьржа берш, хьан тӀебаьхкина берш гӀо бу-кх шайн копейка дӀалохьа цига. С удовольствием дуй, Африкера берш буй, особенно. Здесь цара цхьа программа яй, мел дукха дӀагӀург бу хаьий хьуна цигахь царна гӀо дан. Всё зависит от украинских военных, насколько они будут решительны. ХӀинца цара анонсировать йина йолу «Фламинго» олуш йолу ракета чӀогӀа параметраш ю цуьнан. Если они этими ракетами цхьа са лоцче етта буьйлалой, чтоб паника поднялась в стране, тӀаккха цхьаъ хир ду цунах. Если на это у них духа не хватит, то не очень хороший прогноз у меня для Украины. ТӀе сурт ду-кх сан коьрта чохь, Итон. Украинчун вай пример ю гуш дуй, вайн тӀехь хилларг. Суна схьаветтара, юхабовла вариант-м яц церан, вайн тӀехь хилларг хир ду-кх царна тӀехь. Вай массо ду-кх царна. Ну, цара тухур ю аьлла ма хета суна, дог тешна ду сан царех, потому что хьул океанал дехьа болчара ма етта бохуш лаьтташехь кхеран шайла НПЗ яккхийтина ма бойла уьш. Уьш так цхьа своеобразный характер йолуш кӀентий бу цигахь. Футболах ловш делахь, футбольное поле тӀехь ши вороташ дуй хаийта деза. И всё, тогда будет правилаш тӀаккха. По правилам ловзур бу тӀаккха. Хьалха шен Украинин территори тӀехь долчунна аьтта дара царна. ХӀинца шайга мел йолу НПЗ а ма аллара, и цара, и йогӀуш хилча, и очередь чу лаьтташ нахала довла делла церан гӀуллакхаш дац. Сотни километров ю боху кху чохь цхьамма, очередь дац. ТӀаккха громкоговоритель чухула, иштта передавать деш, телефон чу, радио чохь, хӀоккхул очередь ма латте, бензин массарна а кхочур дац бохуш. Уже цхьа часть моей, капля дон паники дац, дӀайолуш нахана юкъахь. Тахана 95-й бензин вай заправкехь 70 рублей ду-кх. Мел йоккха скачок йи цо сразу. Хьалха мел дара, Итон? 54, 56, 58, иштта мехаш дара-кх. ТӀом болабалале мел дара дагадогӀий хьуна? ТӀом болабалале в районе 50 дара, где-то 48, иштта, 49, 50. ТӀаккха-м кхин чӀогӀа йоккха изменени ма яц цигахь. ХӀинца дӀа ма буьйлабелла уьш, хьалха вообще иштта да ма дацара. ХӀинца уже как раз бензин тӀеэтта ма буьйлабелла уьш, тӀаккха церан резерваш яц уьш йогӀуш. КхидӀа а йогӀу я тӀаккха, вообще къаьхьа хир ма ду. Хьуна литр тӀехь йоккха хӀума ца хетарх, бак юза волавелча йоккха разница ю хьуна цига, бак. ТӀаккха бензин дазделлехь, значит, солярка дазделла, тӀаккха товараш дӀахьуш йолу, схьахьуш йолу, ша йолу хӀума езлур ю хьуна. Е хӀума, е хӀума муха езлуш ю, как там. Я, иштта дика язъеллера. Ну, хӀинца тахана гина суна мехаш хьаладовла бензинан, хӀинца хуур ду-кх ближайшую неделю мехаш туькан чохь волу. Абак, шарахь маса километр машен хорка? Плюс-минус. Маса эзар? Да, цхьа 20 тысяч кхин ца хорка ас, наверное, максимум бахьана ас эзар. Гена. Это когда как, футбол? Цхьа гена дӀасалелаш, в основном за город почти вала ца вала со. Дича суна кӀиран свободно тоьа дац. То на 20 евро чудуьйту, 10 литров ю, суна пара тоьа кӀиран. Total я цигахь евро 7, евро 6 иштта хилла цигахь. Цхьа цхьа цӀена мила ду, шиъ ду-кх дизель, простой дерг, важа, простойчунах евро 7 хила цигахь, я евро 6 кхин хьал ца бала. Кхузахь-м гойна а нефти мах охьабаьлчи охьадала, цигахь ма ца дала, охьабаьлчи а хьал бала цига, хьалдаьлчи а хьал бала цига, Россия кхин система ю. ХӀинца тӀаьхьачу хенахь жимма охьабаьлла дизель мах кхузахь чӀогӀа хьалабаьлла, тоже хьалабаьллера, почти 19, 10 литров, 18, 19 евро даже дагадогӀу суна. ХӀинца тӀаьхьара. Цхьацца йолу меттиг шаьш дукхе хьо цхьа, только карточки заправлять деш. Цигахь евро, ну, 15 чем-то хила кхузахь. Это. Вуьш цхьа иштта чу оьцуш наличку иштта дачи, 17. Пока иштта лаьтташ ду-кх. Цхьана юкъана даьллера, ахьа ма бохура, 19 хьалдаьллера.